pühad. Kiitust me tahame laulda neil kaldail. Nõnda algab Hando Runneli luuletus Valgust ja ühtlasi ka Tartu üliõpilaste looduskaitseringi segakoori ja Miina Härma lastekoori kevadkontsert. Armas publik, suur tänu, et olete võtnud aega ja tulnud kuulama, kuidas meie laulame siin Emajõe kaldal. Nii nagu tänavused kevadilmad, on ka kevadkontsertil kõlavad lood, ütleme, vaheldusrikkad. Alustuseks kõlavad segakoori esituses Olav Ehala ja Juhan Viidingu kodulaul. Klaveril saadab Elin Soomet-Salver. Ester Mägi ja Kalle Muuli vaikne lauluke. Erki Sventüüri ja Leelo Tungla väike eestimaine laul Valter Soosalu seades. Klaveril saadab Anu Jaagosild. Ja rahvaluule tekstiga Veljo Tormise Küla kuule Ülo Tedre seades. Soovin külale head kuulmist. Kontsert juhatab dirigent Sirle Lorvi. Thank you.
47-aastane lastekoor. Siin see maja lastekoor on 47 aastat vana. Minul on au seda koori teha 3. aastat. Mul on selle üle väga hea meel ja ma olen selle üle väga uhke. Ja me esitame teile 2 laulu hetkel. Esimene on siis Vaimulik rahvaviis, mille on seadnud Kirillus Kreek, Haapsalust pärit helilooja, mis kannab pealkirja Nüüd hingvad inimesed. See on üks vaimulik koraal. Ja teiseks me laulame teile Mari Kalkuni laulu Sata Sata, mille seade on kirjutanud Rasmus Puur. Thank you.
segakoori esituses viivad meid läbi uduse hommiku Ukrainasse ja Soome. Enne pakume koorimuusikale veidi vahendust ja teie ette astub ringikoori ansambel koosseisus Lea Ets vioolal, Kaspar Arme karmoskal ja Hannes Einpaul kitarril. Nad esitavad meile kaks rahvaviisi. Kõigepealt Rootsi päritolu reisilugu Kom Lunkom ja seejärel Loo lugu, mis on pea 100 aastat Kihnus salvestatud viiulilugu. Thank you.
nüüd siis segakoor laulab teile veel neli laulu. Need kõik on rahvalaulud, aga nad kõik ei ole Eesti rahvalaulud. Esimene laul, mida me teile laulame, on... Esimene laul kannab pealkirja Udusel hommikul, et see on siis nüüd selline bändi poolt loodud laul, aga noh, võib ka öelda, et selline rahvalikuma stiilis laul. Teine on siis rahvaviisi seade, Ukraina rahvalaul Šedrik, mis tähendab tõlkes pääsuke. Ja siis me esitame teile soomekeelse laulu, kun kävelin kesä illalla, et kui ma siis suvel ringi jalutasin, sest suvi on ju õnneks kohe-kohe käes. Ja me siis segakoor lõpetab esinemise Lembit Veevo lauluga Me oleme, mis on siis ühtlasi just kui ringikoori hümn. Oh.
meil on teile mõned lood veel. Ma palun nüüd lastekoori lavale. Thank you.
oleks lõbusam koju minna, siis meil tegelikult on üks lugu veel. See on kõigile vähem.